Lakhipur online puthok saba September ki tang taruk yumsa kaisha numit ki Khomjinba Pao tabirase. Ahan bada maroi Pao. Phamung chama laiba hospital Lakhipur town da thambina naba United Clubs Organization gi liching makhada DC Kasar gi khuthangda Assam gi CM amadi Health Minister da taksin kre. Ozagi numit ka mari lenana Kasar jila lenga ki magedagi masak nairaba oza tarada ikai khamna jaba phongdokre. Lamda masigi tongan mapam singda humbunitoi suba ozagi numit paksana pangthokna kre. Jiribamda district level peace committee jiribamna sinduna CSO sing yauba mipamama pangthokre amasung malemda khwaidagi sangba Europe Africa amadi Asia phawraga chatpa yaba kangphal lambi ama thengnare. Hojik mapung oiba pau tabirase. Phamung chama laiba hospital building Lakhipur town da thambina naba United Clubs Organization gi liching makhada Lakhipur da jati kaya gi lup sing na ngarang DC Kasar ki kuthangda Assam gi CM amadi Health Minister da taksin kre. Krista kumja lising amaga chamapan tarahumdoi da lingkhat kiba Lakhipur Primary Health Center ase phamung chama lehen binaba Assam lengakta matam kaya dagi lamdamasigi lup kaya na haizatuna laklaba matung thajaba yaba pawgi matungina 100 bedded hospital oina upgrade tawragani haire. Hojik leiriba biga taret makhai gi area da leiriba Lakhipur block PH ase Lakhipur subdivision gi mayai da leiba adugi su mathakta Barak turel gi awang kha amadi Barak ujan dagi lakpa miyoi singna ana laing gi tangai phadaba kudong saba kaya phangduna lakribani adubu laibak thibadi rajniti gi kudong saba lauraga upgrade tawraga daba hospital building Lakhipur town dagi atop mafam amada puthokina naba miyoi kaya na hotnari haibagi achetpa paw leibana United Clubs Organization na miyam gi oipa mifam ama haukiba August ki tang 13 da UCO gi president Khaidem Kantana mifam apo oiduna phamkraba matung lepna kiba warep ki matungina ngarang September gi tang 5 leibak pokpa numita UCO gi liching makhada lamdamasigi jati kanglup kaya gi lupsing amata oina DC Kasar gi kuthangda Assam gi CM amadi Health Minister da building ase hojik leiriba Lakhipur block PH asigi mafam asida sabina na taksin kre haina UCO gi General Secretary N Nandamohan thadorok pachero lamada phongdorokli. Kasar District Administration amadi Education Department ase langduna ngarang September ki tang 5 da pangthokiba humunitoi suba ozagi nimit ka mari leinana lamdamasigi masak naiba thabaktagi potharaba oza amadi in service ta leiriba masak naiba oza tarada ikai khumna jaba phongdokpagi tharomama Silcher Gandhi Bhavan da pangthokre hairiba tharomasida lamdamasigi headmaster oina thabaktagi potharaba Khuno High School gi oza Sapam Robindro ko loinana punna oza tarada jila lengakna sakangche pikhibaga loinana ikai khumna jaba phongdokre panbai jai oza Sapam Robindra Singha matam kuina oza gi sinpham da leiramlaba matung Khuno High School Fuller tolagi headmaster oina lisingani ga kunithoi gi November gi tang 13 da headmaster oina thabaktagi pothaki oza Robindra da ADC Antara Sena Sol amade citation ga loinana lengyan kudul tamki Kasar gi ADC Antara Sena mifama poiduna pangthokiba thoramda College Development Council Assam University Silchar gi former director Dr. Bibhas Debna athoiba mithung aina sarukjaki Inspector of Schools Samina Yasmin Rahmana thorom gi nungi oiba warol phongdokhi loisilakpada school gi mahiroi singna jagoi isei amadi Nimaichan High School gi oja Sanjoy Sinhana isei saktuna miyam gi pukning chingsinki lamdamasigi tongan ba mafam singda humunitoi suba ozagi nimit paksana pangthokna kre humunitoi suba ozagi nimit United Rural Development Society Bontarapur na silangduna Bontarapur Auditorium da pangthokre URDS ki president Sinam Menjor na mifam apoiduna pangthokiba thoramda Dr. H. Omorendra Singha Dr. Usaranai Sharma Professor Janata College Kabugonj amadi Dr. Laisram Biswajit Singha na mathangsina athoiba mithung akhanaba mithung amadi ikai khomnaraba mithung oina phambakta leitengki thorom hogolakpada lupki president na Firal Singkhatpaga loinana Sarvapalli Dr. Radhakrishnan gi mitamda leisu katki loinana Bontarapur Khunjau asida oza oibiramba leikitraba oza 35 gi bedi dasu ikai khomna jatuna hailei katki thabaktagi potharaba oza 39 gi mafam dasu ikai khomna jaba cherol ga loinana lengyan kudul tamduna ikai khomna ki thoramda oza singi maraktagi Professor Mutum Babaton Saikhom Komlakanta Laisram Bimol Haurongbam Bimol, Khoirom Kunjabihari Amadi, Mithung Singi Maraktagi, Haurongbam Omorendra, Dr. Usarani Sharma,
Dr. Laisram Bishojit na Chingbana, Tauram Gamari Lenana, Wapam Kaya Tambiki, Loinana, Lupki President na Fazaraba Pauzil Kaya, Miam the Tambiki, Tauramda, O Sonot Kumar Singh na Welcome Address, TH Hembabu Singhana, Keynote Address Amadi, L. Gaurkishore Singhana, Board of Thanks Piki, Aduga, H. Haritombi Singhana, Program Conduct to Biki Haina, URDS ki General Secretary, Thaunauzam Hembabugi, Cherolamada Fongdorogli. Ngarang September gi tang mga laibak asigi mapam na pangtok na kipagum North East Academy Lakhipur da ojagi nimit pangtok re thorom hogolakpada Bharat ki Rashtrapati oibiramba Laikhidrapa Dr. Sarvapalli Radhakrishnan gi saktam da laisu amadi maira katuna ikai khomna jabot ki matungda Academy asigi principal Laitonjam Nandakisorna mifam apoidana pangtok ki banaina mifamda numidasiga marilena Academy ki Chairman Ingudam Binod Amadi Atai Oja Singh L. Nandakishore KH Ojit Kumar Jharna Rai Chaudhuri Ananna Chaudhuri S. Mina Kumari na Chingbana Wangangki Thauramda Academy asida tamkibi mahiroi A. Priya Devina Sepak Takraw Masanada Mahagna National Amadi International da saruk yakibada haraute hamba phongdoknakhi Eureka English High School Jaipurna Ojagi Numit Ngarang Mapung Phana Pangthokre School asigi mahiroi singna Oja Singh gi maphamda Kudol Pot Tamduna ikai khumnakhi Mathau masak khangba Oja Singh Miss Anisa Barman Oja Nava Kumar Singh Amadi Oja Gobind Rai da Principal Sri Singhajitna Manapi duna ikai khumnakhi Oja Singhajitna Oja gi nimit kamari lenana wangangki Aroibata mahiroi singna Natki oiba thorong kya Kudol Tamki Number lising amaga subna kunmari Manipuri LP School Joypur nasu Oja gi nimit pangthokre Thauramda School gi Head Teacher Athokpam Upendra Madam T. Bidamani Oja Abdul Sattar na Chingbana Sarukjaki Head Teacher na Maira Chukatuna Thorom Haudoki Mahiroi Singna Saireng Wareng Isai Jagoi na Chingba Kudol Tamki Approached Dr. Sarvapalli Radhakrishnan to celebrate his birthday, but he refused. Instead, he said that in spite of celebrating his birthday, it must be celebrated as a teacher. So from then on, we are celebrating every year on the very 5th September, who is the birthday of Dr. Sarvapalli Radhakrishnan. Lakhipur online channel asibu yengbiri basingna pawa sibu like amadi share tawbiu amadi hojik phawa channel asibu subscribe tawbidri basingna subscribe tawbiu Ngarang September gi tang mga ayuki pung tara tabada ojagi nimit kamari lenana Sribar GP na sinlangduna handakta MSc Biotechnology da University of Science and Technology Meghalaya dagi gold medal fanglakrabi Sribar Saralaikai dagi Buddhi Chandra Sharma Amadi Memcha Sharma gi machanupi Sanathoibi Sharma gi maphamda haraute amba phongdokre felicitation gi thoromaduda Sribar GP gi Vice President L. Bidamani Singha Amadi Atai Maru Oipa Miyoi Singh Amadi SSG gi member Singh su sarukjaki Taekwondo gi lamda Assam gi machin tumkhalaktiba sanaroi KH Nishan Singh Hazaribu Nifurak suba Avirusi Sports Day numit kamari lenana ikai khumnakre September gi tang marida Torun Rampukon Indoor Hall Nehru Stadium Guwahati da felicitation gi thoromadu pangthokibani maroina KH Nishan na Jordan amadi Vietnam da pangthokiba Asian Taekwondo Championship ta mai pakna Assam gi mahut sinduna saruk yaruba dugi damak mahakpo organizing chairman Balendra Mohan Chakraborty na ikai khumnana ba mahakpo khangat kibani panbajai class 12 ki mahiroi KH Nishan Singh Hazari Silchar Berakhal dagi haujikna Dispur Kahili Parada leriba KH Satyendra Singh Hazari amadi Nita Devi gi machanupani Lining Hall Nauria Fulogi Chamaga Kuntra Manga Suba Mapok Kumun Thoram Ngarang Badarpur da Leriba Meitei Lining Chitpalup Nasu Lining Hall gi Mapok Kumun Thoram Pangthokre Sadam Sanarel na Ichu Piral Chingkhalapa matung Phambal Iratuna Thoram Hodoki Thoramda Haibam Ibem Pisak Ketrimem Benubala Sadam Nivarani Amasung Tomsa Singhana Chingba Lining Hall Nauria Fulogi Maramda Wangangki Jiribam gi DC office ta district level peace committee Jiribam na sinduna apunba CSO Singh yauba mipamama ngarang pangthokre mipamaduda Krishna Kumar IAS DC Jiribam convener peace committee A Ghanashyam Sharma IPS SP Jiribam co convener
39 AR Commandant DIG CRPF, 29 AR Commandant, 87 CRPF Commandant amadi K. Sarit Kumar, Chairman, Manipuri Building and Other Construction Workers Welfare Board amadi Jiribam gi Ajuka, JDO, Jimpal, Jimwak, Kuki Inpi amadi Adai Maroi Bamioi Kayana, Mipamatuda Sarukjaki. Jati kaya suna kundariba Jiribam asida tangdu laitana lehenba haibasigi pandamda pangthokiba mipamni hairi. Maruaina Jiribam gi Boroikhal, Babukhal, Sabukhat, Mafam Singh asida leiriba kunja singna, mayum thadoktuna leiriba inmate singna, security pibinanaba taksin ki hairi. Malem Laimaida Kwaidagi Sangba, Europe, Africa amadi Asia Pauraga Chatpayaba Kangpal Lambi Amathengnare, Kilometer Lising Kunithoiga Chahom Gamarfutaret Sangba Lambi Asida, Mioi Amana, Apanba Matalaitana, Africa gi Cape Town dagi, Russia gi Magadan Pauba Chatpazaragani, Hairiba Kangpal Lambi Asida, Kanagumba Mana Kong Nanongmada Pungnipan Salabadi, Numit Jamgaga Marfutaret Nida, Ka Africa dagi, Russia Yobangamgani, Lambi Asi Maleng Bilebak Taratret Pauraga Chatkadabani Hairi. Nungairaba Pao, Khu Tang Chikpa, Narp ki Anaba, Huang Yanglin ki Anaba, Brain amadi BP stroke Oruba Singi, Anaba Kayabo, Digital Clinical Magnetology, Scanning Therapy na Layang Bayahale, Layang Asina Hidak Amata Yaudana, Haksangi Cell amadi Vital Organ Singbu, Mathoning Tina, Pangtok Handuna, E Tong Teleramba, Amot Pasing Sengdo Pangamali, Amasung, Kidney, Liver, Heart amadi Brain gi Mapangal, Kankat Handuna, Haksang Panathambangamali, Magnetology Scanning Therapy Asigi, Kanabalobiu, Nasimak Lengsin Birago, Energy Healing Center, Fast Floor, Smile Market, Central Road, Silchar 1. Nongmaijing natabada numit khudingi ayuki pung 13 dagi nungthil gi pung 1 phawa layang seri. Chief Consultant Dr. M. Santikumar Singha, Lifestyle Medicine Consultant, Harvard School of Medicine, USA Certified, Mobile number 9435070286. Aigi mingbinodini kawe. Aigi makhongse problem oidana makhongse pomaga makhugi tang sida hana hawe anaba se hanbe yorapase dagi sir jing badagi mari mangani se jing bada aigi masa se kyam jamna phai habdo ikhangi. Aigi mingse baton haksang se jamna nuaittabadagi mapanna jamna layang jarure khwang nabadagi among khong nabadagi ado oloida khagi sar phangnabadagi sar imphumda treatment sojabadagi loine nungaja phungjare amasung e bike to masu te khong haipangam khite hojikti jamna free da hage changamjare. Aigi khongse jahi taraga taruna dana ising chatwa jada badagi awabo oina doctor puna magda layeng modagi phabangam da badagi Santi Kumar ji doctor siga jeng badagi agi khongje nungaye awabo Min malay makawi Balargon dagini aigi khwang kuru se pire narakpa se Guwahati kaida loi jengore phabangam de Dr. Santi Kumar gi siga jangatana jeng badagi naramba khwang punamak khare. Aroibada Maruiba Pao Mukhanna Pamung Chama Laiba Hospital, Lakhipur Town the Thambina Naba, United Clubs Organization Giliching Makhada, DC Kasargi Kuthangda, Assam gi CM Amadi, Health Minister da Taksin Kre. Ozagi Numit Kamari Lenana, Kasar Jila Lenga ki Magedagi, Masak Nairaba, Ozatara da Ikai Kamrazaba Pongdokre. Lamda Masiki Tongan Mamapam Singda, Humbunito Suba Ozagi Numit Paksana Pangtok Nakre. Jiribamda District Level Peace Committee Jiribamna Sinduna CSO Singh Yauba Mipamama Pangthokre Amasung Malemda Khwaidagi Sangba Europe Africa amadi Asia Phauraga Chatpayaba Kangpal Lambi ama thengnare. Lakhipuronline YouTube channel gi Khomjinba Pao sandok jaba ngasigi oinadi matang asida loijare.